Ke aloha nui iā kākou a pau, nā hoahānau o ka ʻEkalesia o Iesu Kristo o ka poʻe hoʻāno o nā lā hope nei. No laila me ʻoukou nō, ʻo mākou nō nā hoa ma ka panela ʻo Kēhau Peʻa kēia, a laila Keliʻikanoe Mahi a me ke kumu o kēia haʻawina a ʻo ia nō ʻo Lono Ikuwā. No laila, mahalo nui iā ʻoukou ka hiki ʻana mai i kēia wahi papa e, e kipa ana me ka uh, manaʻolana e, e aʻo ʻia ana kekahi mea waiwai loa e a kā kākou kumu i kēia lā ʻo Kumu Lono. No laila, makemake e um, pule wehe A laila, naʻu e pule, a ma hope iho e ʻae ʻia ana ʻo Lono e aʻo mai iā kākou, e alakaʻi i ka haʻawina i kēia lā. No laila, e pule kākou, ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa, ke Akua aloha nui, ke Akua um, lokomaikaʻi. Mahalo nui mākou iā ʻoe, ke Akua, ka ʻae ʻana mai iā mākou e ola hou kekahi lā hou aʻe, e um, noho mai ma kēia uh, hālāwai o ke aʻo ʻana e pili ana iā ʻoe a me kāu keiki uh, ʻo Iesu Kristo. Mahalo nui nā pōmaikaʻi a pau A me ia mau mea, he noi haʻa, um, e mihi kekahi mākou iā ʻoe, he mau kanaka hemahema, hana hewa, a he, he nonoi e huikala mai iā mākou i kā mākou lawehala ʻana, nā mea i hana hewa ai, a e hoʻokāʻoi mākou i kā mākou mau uh, hana i hiki ke hana maikaʻi mau a hoʻāʻo e hahai mau iā ʻoe. Aloha mākou iā ʻoe, a e ke Akua, a e, e nonoi ʻia ana kou ʻUhane Hemolele ma luna o mākou i loko o kēia hālāwai ke, uh, kēia lā i hiki ke aʻo ʻia um, nā haʻawina e pili ana kāu ʻeuanelio. Mahalo nā pōmaikaʻi a pau, a ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ana ma ka inoa o Iesu Kristo. ʻĀmene. No laila, iā ʻoe e Lono. Mahalo. E aloha mai kākou. E kala mai iaʻu a wehe iki kuʻu mau maka iā ʻoe e pule ana no ka mea, aia nō ma kuʻu lima hema e paʻa ana nō hoʻi ka kelepona a aia nō i mua pono oʻu ke kamepiula. No laila, aia nō ʻelua alo aʻu e nānā aku nei. A e nonoi aku wau iā Keliʻikanoe e hoʻopuka, e hoʻolele i ka pōkā mana. Oh, mahalo. Wikiwiki kāu hana. A, makemake wau e nānā iki uh, i kā kākou i, i aʻo ai i ka pule aku nei. Mahalo aku wau iā uh, Kēhau, uh, Kēhau Peʻa no kona aʻo maikaʻi ʻana uh, i ka pule hope loa o Iesu Kristo. Uh, he ʻaha ʻaina maoli nō ia, no laila inā ʻaʻole ʻoe i nānā i kēlā pukana, e nānā aku. Maikaʻi nō, he, he ʻaha ʻaina maoli nō, he lūʻau ʻono loa. A i kēia lā, e ʻai pākiko. Ka manaʻo ʻai pākiko, e ʻai liʻiliʻi kākou, a e ʻai māmā kākou, ʻaʻole nui nā mea e nānā aku ai. ʻElua wale nō mea a kākou e nānā aku ai. ʻO ka mea mua, ʻo ia hoʻi i ka heluhelu ʻana iā Maleko, mokuna ʻeiwa, ʻano lōʻihi nā paukū akā maikaʻi loa kēia moʻolelo. No laila, aia nō ʻelua nīnau aʻu e e nonoi aku ana iā ʻoukou e, e noʻonoʻo, ʻeā, pehea kākou e hoʻopili ai i ko kēia makua kāne. No laila, he moʻolelo kēia e pili ana i kekahi makua kāne e ʻū ana no kāna keiki kāne i uluhia ʻia e ka maʻi i ka ʻuhane ʻaʻā, ka ʻuhane ʻino mai kona wā kamaliʻi mai. No laila, ʻo ka mea mua, a laila ka nīnau ʻelua, he aha ka mea i pā ai kou naʻau i ka heluhelu ʻana i kēia paukū? No laila, nonoi aku au iā Keliʻikanoe e hele ma ka ʻaoʻao ʻelua. Ma mua pono o ko kākou heluhelu ʻana, makemake wau e nānā i nā huaʻōlelo um, i ʻano pohihihi i ʻike ʻole ai au. Uh, no laila, e nānā kākou i kēia mau huaʻōlelo. ʻO ka mea mua, ka ʻaʻā, dumbness, inability to speak intelligibly. Yeah. Ma kēia moʻolelo ka dumbness, ʻeā? A laila, hoʻokaʻawili, to cause pain, ʻo ia ka mea mua, to torture, ʻae, ʻo ia ka hana o kēia ʻuhane ʻino i kēia keiki, akā, to cause to twist and turn. Ma ka ʻōlelo puke wehewehe a Pūkuʻi, ʻōlelo ʻia to twist and writhe. Akā, ʻaʻole au i ʻike i ka manaʻo o kēlā, no laila hoʻololi wau to twist and turn. A i ka ʻākau, a i ka hema. A laila, ke kuʻi, nau nā kuʻi. He aha kēlā mea ʻo ke kuʻi? ʻO ia hoʻi ka back tooth, ka molar, ʻo ia nā niho o hope loa, eh? Ke kuʻi. A laila, kēia mea ʻo ka hōkiʻi, hō, ua ʻano paʻakikī, pōwehiwehi ka manaʻo. Akā, inā heluhelu kākou i kēia moʻolelo, e ʻike ana kākou i ke ola o kēia keiki kāne mai kona wā kamaliʻi a i kona nui ʻana. Ua hōkiʻi ʻia kēia keiki, um, caused to be thin and wasted, kona kino, eh? A laila, ka hoʻomaloka, ʻo ia ka ʻōlelo a Iesū i kāna poʻe haumāna, you're skeptical, unbelieving. Yeah. A laila, ka lulumi, ka hele, ka hele ʻana mai, ka alu ʻana mai, haele ʻana mai o nā kanaka he, he nui. Lulumi. Okay, pehea ʻoukou maikaʻi anei? No laila, naʻu nō e heluhelu i kēia moʻolelo. Uh, ʻo wau ʻo ʻAnakala Lono i kēia manawa. No laila, e hoʻolohe mai iā ʻAnakala a e noʻonoʻo pū kākou, pehea kākou e hoʻopili ai i ko kēia makua kāne, a he aha ka mea i pā ai kou naʻau i ka heluhelu ʻana i kēia paukū. Na ka ʻUhane Hemolele e, e hōʻike iā ʻolua, iā ʻoukou a pau loa. No laila, eia nō ia. Uh, paukū 14, he ʻano lōʻihi. No laila, e, e hoʻolohe mai iā ʻAnakala. E hele maila ʻo ia, ʻo Iesū i kāna poʻe haumāna, a ʻike aʻela ʻo ia i nā kānaka he nui loa, a me ka poʻe kākau ʻōlelo, a ninaninau ana iā lākou. A ʻike akula nā kānaka a pau loa iā ia, a pīhoihoi ihola lākou. Holokikī akula a aloha akula ia iā ia. Nīnau akula ʻo ia iā lākou, He aha kā ʻoukou mea e ninaninau nei me lākou? ʻŌlelo aʻela kekahi o ua ʻaha kanaka lā, ʻī akula, E ka Haku ē, e ka Haku ē, ua lawe mai nei au i kuʻu keiki kāne iā ʻoe, ua uluhia ʻia e ka ʻuhane ʻaʻā. A ma nā wahi, ma nā wahi a pau loa i kaʻina aku ai um, ʻo ia e kēia ʻuhane ʻaʻā. Hoʻokaʻawale, hoʻokaʻawili ihola, hoʻoka, hoʻokaʻawili ihola ʻo ia iā ia, a kahe mai ka huʻa, nau ihola nā kuʻi a hōkiʻi nō hoʻi. A ʻī akula au i nā haumāna āu, na lākou, na lākou ia e mahiki aku, ʻaʻole i hiki iā lākou. ʻŌlelo maila ʻo ia iā lākou, ʻī maila, Auē, ka hanauna hoʻomaloka! Pehea lā ka lōʻihi o kuʻu noho pū ʻana me ʻoukou? Pehea ka lōʻihi o kuʻu hoʻomanawanui ʻana iā ʻoukou? E lawe mai iā ia i oʻu nei. Lawe maila lākou iā ia i ona lā, a ʻike maila ʻo ia iā ia, a laila, hoʻokaʻawili hou aʻela ka ʻuhane ʻino iā ia, Hāʻule ihola ʻo ia i lalo i ka honua, kaʻa ihola me ka huʻa nui. Nīnau aʻela ia, nīnau aʻela ʻo Iesū i kona makua kāne, Pehea lā ka lōʻihi o ke kau ʻana o kēia ma luna ona? ʻĪ maila kēlā, Mai ka wā kamaliʻi mai nō. Ua hoʻolei pinepine ʻia ʻo ia e ia, e kēia ʻuhane ʻino. i loko o ke ahi a i loko o ka wai i make ʻo ia. Akā hoʻi, Inā hiki iā ʻoe, e aloha mai ʻoe iā māua, a e kōkua mai hoʻi. ʻĪ maila ʻo Iesū iā ia, A i hiki iā ʻoe ke manaʻoʻiʻo, e hiki nō nā mea a pau loa i ka, i ka mea manaʻoʻiʻo. Kāhea koke akula ka makua kāne o ua keiki lā, ʻī akula me nā waimaka, E ka Haku, e ka Haku, ke manaʻoʻiʻo nei au, e kōkua mai ʻoe iaʻu i kuʻu manaʻoʻiʻo ʻole. ʻIke maila ʻo Iesū i ka lulumi ʻana mai o kānaka, a laila, pāpā akula ʻo Iesū i ka ʻuhane ʻino, ʻī akula iā ia, Ke ʻōlelo aku nei au iā ʻoe, e ka ʻuhane ʻāʻā a kuli, e hele aku ʻoe pēlā, mai loko aku ona, mai, mai komo hou i loko ona. Kāhea la, kāhea aʻela, kāhea aʻela ka ʻuhane ʻino, a hoʻokaʻawali, a hoʻokaʻawili hou ihola iā ia, a puka akula mai loko aku ona. A like ihola ia me ka mea i make, no ia mea, ua nui ka poʻe i ʻōlelo, i ʻōlelo aʻe, ua make ʻiʻo nō. Lālau ihola ʻo Iesū i kona lima, hoʻāla maila iā ia i luna, a kū aʻela ʻo ia. A i kona hiki ʻana aku i loko o ka hale, a laila, nīnau, nīnau malū akula kāna poʻe haumāna iā ia, iā Iesū, No ke aha lā i hiki ʻole ai iā mākou ke mahiki aku iā ia? ʻĪ maila ʻo Iesū iā lākou, ʻAʻole hiki kēia mau mea ke mahiki wale ʻia aku, akā, i ka pule a me ka hoʻokē ʻai. No laila, ʻo ia ka, ma, ka moʻolelo. No laila, nonoi aku wau iā ʻolua e hōʻike mai i ko ʻolua manaʻo. A e ʻoluʻolu e Keliʻikanoe e hele ma ka ʻaoʻao ʻekolu. Pehea ko ʻolua manaʻo? Pehea kākou e hoʻopili ai i ko kēia makua kāne i kona manaʻoʻiʻo? ʻO ia ka nīnau. ʻAe, kēlā, kēlā huaʻōlelo manaʻoʻiʻo, ʻo ia ka mea, ka huaʻōlelo i, hū, i ʻōʻili mai i loko o kuʻu waihona noʻonoʻo i ka wā āu i heluhelu ai kēlā, ka paulele o ke kanaka iā Iesū ka hiki ke hoʻōla i kāna keiki. A ka pono o ka ʻiʻo o ka kēlā ʻano paulele i ke Akua. A nani kēlā, ka hiki ke ʻike i ke aloha makua kāne, ke aloha i kāna keiki. A a hoʻopā ʻia kuʻu naʻau i ka lohe ʻia kēlā manaʻo, no ka mea, ʻo ke aloha, ʻo ia nō ka mea nui, yeah, i loko o ke ola. A ke ʻike ʻia ʻo Iesū, he kanaka ola, hoʻōla, ʻo nā mea a pau a puni ʻo ia, ʻo ia nō ke ola. A nani kēlā iaʻu. A ʻo ia nō. Koʻu manaʻo, mahalo. Oh, maikaʻi kou manaʻo. E like me kāu ʻōlelo, ua ʻiʻo, eh? ʻO ka ʻiʻo kēia o ka manaʻo, eh? ʻAʻole kēia he pāʻani. ʻAe. Ia, ua pilikia kāna keiki kāne i kona ola a pau loa, kona ola holoʻokoʻa. No laila, e like me ke kiʻi a kākou e nānā aku nei, ua lawe ʻia kēia keiki, uh, hōkiʻi ʻia kēia keiki i uluhia ʻia e ka ʻuhane ʻaʻā, ʻaʻā. No laila, mahalo i kou manaʻo i hōʻike maila. E Keliʻikanoe, pehea kou, kou manaʻo no kēia moʻolelo? No kēia moʻolelo, ʻo koʻu manaʻo, um, no like, no ka, ka manaʻoʻiʻo, ka hilinaʻi, ka piliwi ʻana i kekahi mea um, i loko o ka uh, nā ālaina e kū mai ana e haʻi ana paha iā ʻoe, ʻaʻole hiki, ʻaʻole, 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 ʻaʻole. No laila, e like me kēia makuakāne, um. Ua noi ʻo ia i nā haumāna a Iesū a ʻaʻole i hiki iā lākou ke uh, hoʻōla i ke keiki. A no laila, uh, inā ʻaʻole ʻo ia i hoʻomau i ka manaʻoʻiʻo a me ka manaʻolana a me ka hilinaʻi, um, hiki paha iā ia ke kū ma laila a hāʻawi pio, akā ua holomua ʻo ia, ua hoʻomau ʻo ia, a pēlā nō kākou i kēia wā. Pono kākou e hoʻomau a e hoʻopaʻa i kēlā hilinaʻi i loko o nā ālaina e kū ia, e kū ana i mua o kākou. E, e noʻonoʻo kākou nā ālaina, e like me kāu ʻōlelo, e noʻonoʻo kākou nā, no nā ālaina a ko kākou ola, ʻeā, a pehea ʻo Iesū e kōkua aku ai iā ʻoukou e like me kēia makua kāne a me kēia keiki kāne, e noʻonoʻo kākou. ʻAʻole pono, ʻaʻole pono kākou e hemolele i ka manaʻoʻiʻo ʻana iā Iesū. A ʻo ka pane o ka makua kāne, ka, kekahi mea aʻu e makemake ana e e, e hoʻonui. E aloha mai ʻoe iā māua. ʻAʻole pono ka hemolele. Ua pule, ua noi aku kēia makua kāne no kāna keiki. E aloha mai ʻoe iā māua. Pehea lā, ʻaʻole wau ʻike ma hea ka makuahine o kēia kāne, o kēia makua kāne, pā wale nō ka mea i mālama aku i kēia keiki. Ua haʻalele paha ka makuahine i kēia keiki ma muli o kēia maʻi nunui, ma muli o kēia pilikia nunui. ʻAʻole au ʻike i ka moʻolelo holoʻokoʻa, akā ʻike ʻo ke Akua nā, nā ālaina uh, ma ko kākou mau ola. No laila, inā ʻo ʻoe he, he wahine i, e mālama ana i kekahi, i kāu ʻohana ʻo ʻoe hoʻokahi, na ke Akua e hoʻopōmaikaʻi iā ʻoe. Inā he, he kanaka i hele ʻauana ʻē a e hoʻi hou mai ana, na ke Akua e kōkua iā ʻoukou. No laila, he manaʻo paha ko ʻolua e, e hoʻopuka aku ai. Ua pā ko, ko ʻolua naʻau uh, i ka lohe ʻana i kā kākou ʻōlelo. ʻAno, ʻano like kēia me ke aloha o ka makua i kāna keiki ʻo Iesū. Uh. A i ka wā i ho, e, i ʻae ai iā ia e, e, e make no kākou. Um, nani. Mahalo. Yeah, a laila ʻo kēlā keiki, ʻo kākou nō kēlā. ʻAe, ua, ua panaʻi, ua, ua panaʻi ʻo Iesū no kākou a pau loa. Ua hoʻokau ʻia kēlā mau kaumaha me nā luʻuluʻu a pau loa ma luna ona i pā kona naʻau i hiki iā ia ke hū aʻe i kona aloha no kākou a pau loa. Ua ʻike maoli, ua ʻike maka ʻo Iesū no ko kākou mau hewa a me nā luʻuluʻu o kākou a pau loa. Mahalo. A laila, ka ʻaoʻao hope loa e nānā kākou. Auē, pehea ka ʻono o kēia meaʻai māmā? Auē, no laila, e, e heluhelu pū kākou i kēia mokuna 16 o Mataio. ʻO kēia ka ʻōlelo ma waena o Iesū me kona pōʻai hoaloha, ʻaʻole no ka lehulehu. ʻO kēia kona pōʻai inner, his inner circle, ʻeā. A no lākou a pau kona mau um, kaikaina, eh? kona mau poʻe kaikaina pōkiʻi, kona mau poʻe haumāna a puni ʻo ia. A laila, nīnau mai ʻo Iesū iā lākou i kekahi nīnau koʻikoʻi. No laila, makemake wau e kamaʻilio kākou ma ka hopena. Pehea ʻoe e Keliʻikanoe a me Kēhau, pehea ʻolua i ʻike ai ʻo Iesū ke Kristo? No laila, e noi aku wau iā Kēhau e heluhelu i ka 13 me ka ʻehā, a laila, um, Nāu nō e Keliʻikanoe ka hopena. Hiki nō. Mataio 16, paukū 13 a i ka 17. Nīnau maila ʻo Iesū i kāna poʻe haumāna, ʻī maila, ʻO wai lā au, ke Keiki a ke Kanaka, i kā nā kānaka ʻōlelo? ʻĪ akula lākou, ʻO Ioane Bapetite i kā kekahi, ʻo ʻElia i kā kekahi, ʻo Ieremia i kā kekahi, a i ʻole ia, ʻo kekahi nō o ka poʻe kāula. Nīnau maila ʻo ia iā lākou, ʻO wai hoʻi wau i kā ʻoukou nei ʻōlelo? ʻŌlelo akula ʻo Simona Petero, ʻī akula, ʻO ʻoe nō ka Mesia, ke Keiki a ke Akua ola. ʻŌlelo maila ʻo Iesū, ʻī maila iā ia, Pōmaikaʻi ʻoe e kala mai. ʻAʻole hiki iaʻu ke ʻike ma muli o kēia mea. Pōmaikaʻi ʻoe e Simona ke keiki a Iona, no ka mea, ʻaʻole na ke kanaka ia i hōʻike mai iā ʻoe, akā, na koʻu Makua nō i loko o ka lani. Mahalo iā ʻolua. A inā maikaʻi ko ʻolua naʻau, e ʻoluʻolu e Keliʻikanoe hiki ke pani i kēia mau kiʻi ua pau, akā, inā maikaʻi ko ʻolua naʻau, pehea ʻolua i ʻike ai ʻo Iesū ke Kristo? Pehea ʻoe i ʻike ai? A noʻu iho, ma ka manawa mua aʻu i aʻo ai e pili ana i kēia ʻekalesia, um, ua pule wau a ua hōʻoia ʻia ma i loko o koʻu naʻau. Um, a ma hope o kēlā, ma, i kēlā me kēia pule, aʻo, aʻo e pili ana iā Iesū, a he mau mea e kōkua ai i koʻu ʻike, a i kēia manawa noʻonoʻo wau pehea lā e ʻike ʻole ai ʻo Iesū ke Kristo? ʻAʻole wau ʻike pehea ko kekahi manaʻo pēlā. Um, no laila, ʻo ia ka mea mua no ka, ma ka pule a noi ʻana, ma ka hōʻoia ʻana, ma ka naʻau, a laila ma ke aʻo ʻana, e hoʻomau ana i ke aʻo ʻana e pili ana iā ia, i kamaʻāina iā ia. Mm, mahalo. He ʻano kūkulu ia, eh? Ma luna kekahi o kekahi. A pehea kēia ʻike? Pehea kēia ʻike i kōkua aku iā ʻoe ma kou ola? Oh, he mau pōmaikaʻi a nui nā pōmaikaʻi i i pāhola mai ma luna oʻu, ʻaʻole hiki ke helu ʻia. ʻAe. A mahalo wau no ka mea, me ka loaʻa ʻole o kēlā ʻike, ʻaʻole paha like ka mahalo, ʻaʻole paha like ah, um, ke kuanaʻike o nā mea a pau. Hmm. ʻAe. ʻAe, he kuanaʻike ʻokoʻa kou, eh, me, me ko Iesū kōkua ʻana mai. Noʻonoʻo wau ma mua, eh, nā luʻuluʻu o ke ao, no ka mea, aia nō iā kākou nā kaumaha me nā luʻuluʻu, akā, me Iesū ʻole, ʻo ʻoe hoʻokahi, eh, ma kēia huakaʻi hele. Akā me Iesū, aia nō ʻo ia me kākou, aia nō ʻo ia me aʻu. No laila, ʻokoʻa loa, ʻokoʻa loa ke ola. ʻO ia nō, a ʻo kekahi mea kikoʻī, um, ma mua o ke aʻo ʻana ma koʻu wā keiki, ua makaʻu wau i ka make ʻana. A ka make o ka makua, ka make, koʻu make ʻana. A ua uē wau ma koʻu wā keiki. Um, a ʻano huikau ka, koʻu mau mākua, like, ʻaʻole lāua i maopopo i ka hana e hana ai. A, a laila, ʻo kekahi mea i loli ai i loko o koʻu naʻau no ke aʻo ʻana um, no ke, uh, ke ola mau loa aku a me ke akua, um, you know, ʻo ke kiʻi nui, inā he ʻike kou ʻaʻole i like ka makaʻu. Mau nō kēlā mea i loko o koʻu naʻau e like me kēlā mau mea. hou, ʻaʻole wau ʻike nui i ka mea e e um e loaʻa ana, ʻano hopohopo a makaʻu i ka ʻike ʻole, akā ʻaʻole i like ka makaʻu i kēia wā me ka ʻike um o Iesū ke Kristo. No laila, he, he laʻana kikoʻī kēlā i loko oʻu. Maopopo iaʻu kāu ʻōlelo no nā mea e hiki mai ana, i ka wā e hiki mai ana, ʻano hopohopo kākou, e? Akā, ma hope o ka make ʻana o kākou, ʻaʻole kākou hopohopo nui, e? A ʻike maoli nō hoʻi wau he, he paʻakikī ka ʻōlelo ʻana o nā mākua i nā keiki, ʻeā, no kēia mea ʻo ka make. He aha kā lākou e puana aku ai i nā keiki paʻakikī loa ke puana aku. Akā me kēia ʻike, e like me kā māua ʻo Kēhau i ʻike ai no ko māua mau mākua i hala iho nei, hiki iā kākou ke, hiki iā māua ke ʻōlelo, ʻae, ke ola mau nei uh, ko māua makua kāne, uh, ma muli o ka hana a Iesū, e ʻike ana, e hui hou ana kākou, e hui hou ana kākou. Akā no nā poʻe e ʻū ana, ʻaʻole wau kuhi hewa, no ka mea, ʻaʻohe o lākou ʻike um, i kēia hana a Iesū, ka mea āna i hana ai no kākou. No laila, ʻaʻole hiki iā kākou ke kuhi hewa iā lākou. Akā, hiki iā kākou ke hana e like me kā Iesū i hana aku ai. Yeah. I ʻōlelo aku ai i kēlā makua kāne, i hiki, i hiki iā ʻoe ke manaʻoʻiʻo, ʻo ia wale nō, i hiki iā ʻoe ke manaʻoʻiʻo, a ʻōlelo mai ka makua kāne, ʻae, manaʻoʻiʻo wau, e aloha mai iā māua. Mahalo e Keliʻikanoe, e Kēhau, uh, inā maikaʻi kou naʻau, a pehea kou ʻike ʻana o Iesū ke Kristo. ʻAe, mahalo. I kēia mau lā, kēia pule nō hoʻi. Uh, aia nō he ālaina i loko o koʻu ʻohana aloha nui e kupu ana. Uh, ʻoiai kēlā um, mea e kupu nei, hiki ke ʻike ka ʻokoʻa o ka uh, ke ʻano walaʻau ʻana ma waena o mākou ma muli o ka hoʻāʻo e noʻonoʻo e pili ana pehea lā inā aia ʻo Kristo me iaʻu e ʻōlelo ana wau i kēlā a i ʻole um, inā nō ʻo wau he haumāna na Kristo e ʻōlelo ana wau pēlā a i ʻole e ʻae ana wau i kēlā um, so nui koʻu hoʻāʻo e um, i loko o kēia mea e, um, e hana ʻia nei i loko ma ko mākou, ma koʻu ʻohana. Hoʻāʻo wau e noʻonoʻo pehea lā ʻo Kristo e ʻōlelo aku ana i kēia kanaka a i ʻole, you know, um, e hoʻā, hoʻāʻo nui nō wau. A laila, ke hana wau, ke noʻonoʻo wau pēlā, huh, ka maluhia i loko oʻu, no ka mea, ʻaʻole wau hele a huhū loa, a i ʻole, ʻaʻole wau hele a huhū koke, ʻano maha kuʻu naʻau a noʻonoʻo, ah, hiki ke hoʻokuʻu, ʻae wale ʻia kēlā no ka mea, holomua wale, a aloha mau nō kuʻu aloha iā ʻoe e kuʻu wahi keiki kāne aloha nui. A i ʻole um, kuʻu wahi kaikunāne aloha, a i ʻole kuʻu kaikaina aloha. Um, yeah, no laila, ʻike wau i kēlā loina o ka ʻohana e ola mau ana, eia naʻe, ʻo ka ʻohana i kēia mau lā, oh, makemake ʻuī ka, ka, um, ka ʻāʻī ma kekahi ʻano, akā naʻe, me ke aloha nō e holomua, e hehi paha, e, um, me ka manaʻo, ah, e hiki ana ke lanakila ma luna o kēia ālaina ma mua o mākou. Ma muli o Iesū. Yeah, no ka mea, inā hoʻokuʻu iā Iesū, e hiki ana ke hoʻomalu ʻia mai. ke ola oʻu, ke ola o kuʻu ʻohana. ʻO ia nō kuʻu manaʻo. Manaʻolana ʻaʻapo i kaʻu i ʻōlelo iho ai. E, ua ʻaʻapo nō wau i kou manaʻo, he nāwaliwali ko kākou, ʻeā, i loko o ka ʻohana. A kekahi manawa ikaika, kekahi manawa hoʻi, nāwaliwali. No laila, i ka, ka pule aku nei, ua ikaika nō ʻoe, ua kūpaʻa ʻoe ma luna o ke kahua o Iesū. A ua lilo ʻoe i kanaka ʻuao, ʻeā, nā kanaka e e hōʻike i ka maluhia, i mau ai ka maluhia i loko o ka ʻohana. A he mea nui kēlā, a ma hope mai, e mahalo ʻia aku ana ʻoe, iā ʻoe, e ka ʻohana. Akā, ka pule aku nei, hakakā paha, hoʻopaʻapaʻa paha ma ka ʻōlelo, ʻaʻole pilikia. Ua, ua pule aku ʻoe i ke Akua a nāna nō i hōʻike iā ʻoe kāu mea, a e like me kāu ʻōlelo, nāna nō i hoʻomāmā i kāu mau kaumaha, e. ʻAʻole i kaumaha kou naʻau i ka haʻi ʻana iā lākou i ka ʻoiaʻiʻo. No laila, ʻo ka nīnau nui, ʻeā, pehea kākou e e lawe aku ai i kēia ʻike i kēia momi, kēia momi waiwai o ka pilina o Iesū me Iesū ma nā pōʻaiapili a pau loa. Pehea lā? He nīnau maikaʻi kēlā. ʻAʻole ma ka ʻohana, ma ka ʻohana wale nō, ma ka ʻoihana kekahi pilina ʻoihana, pilina hoaaloha, ma nā pilina like ʻole. ʻO ia kaʻu e e ʻōlelo aku nei iā ʻoukou ma kēia, ma ka hopena o kēia haʻawina. ʻO kākou e like me Pekelo, kekahi manawa nāwaliwali, a e like me kā Iesū i ʻōlelo ai iā ia, e hōʻole ana ʻoe ʻekolu manawa. Akā, ma hope mai, ua mihi a ua hoʻoikaika ʻia ʻo ia, ua hoʻolanalana ʻia, ua hoʻolana ʻia ʻo Pekelo a lilo nō hoʻi i ka pōhaku nui, kūmana nui o Iesū Kristo. A pēia pū no kākou. Ka wā nāwaliwali, ka wā luʻuluʻu, aia nō ʻo Iesū e kakali ana ma ka ʻaoʻao. A i loko o ka pōʻeleʻele me ka pōuliuli, ʻo ia ka mālamalama o ke ao, ka mālamalama o kākou. Inā pule mau, hilinaʻi mau, e ʻike ana kākou ʻo Iesū, aia nō ʻo Iesū me kākou, a e hauʻoli ana kākou, e ʻoliʻoli ana kākou, a e lilo ana kēia mau luʻuluʻu me nā kaumaha i pōmaikaʻi na kāu ʻohana, no kou ʻohana, no kou mau hoaaloha, no nā poʻe a puni ʻoe, nā poʻe a puni ʻoukou. No laila, eia ka haʻawina aʻu e, e waiho aku nei i mua, i mua pono o ʻoukou ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. No laila, mahalo iā ʻoe e Lono i ka haʻawina i aʻo ʻia mai ai iā kākou a pau. Um, No laila, e holomua kākou i ke ala kūpono, e noke mau, e hiki ana nō ke hoʻokō i nā, e lanakila ma luna o nā ālaina, inā nō he ālaina nō i ke ola. Mahalo nui, ʻo ke aloha nui, ʻo ia nō um, he haʻawina maikaʻi e aʻo ʻia ana. A no laila, e, e Keliʻikanoe, he noi haʻahaʻa kēia iā ʻoe e pule hoʻokuʻu. Mahalo. ʻAe, hiki nō e hoʻomalu kākou e ko mākou Makua i loko o ka lani. Mahalo mākou iā ʻoe no nā makana a pau āu i makana mai ai iā mākou. A mahalo mākou iā ʻoe no kēia hui, no ka no ka hiki ʻana iā mākou ke hui i kēlā me kēia Lāpule ma ka ʻōlelo makuahine a e aʻo e pili ana iā ʻoe a me kāu keiki e ke Akua. A mahalo mākou i kā Lono hana hoʻomākaukau ʻana i kēia haʻawina e pili ana iā Iesū Kristo. A he nonoi kā mākou iā ʻoe e hoʻopōmaikaʻi iā mākou i kēia pule e hiki mai ana no ka hiki iā mākou ke hoʻomaopopo mau a manaʻoʻiʻo mau a holomua e lanakila ma luna o nā ālaina a pau a e hoʻomaopopo mau ʻo Iesū nō ke Kristo. A. e e kōkua iā mākou e hoʻopili mau a e hoʻokokoke uh, i ke Akua a me kāna keiki i nā manawa a pau. Uh, ke pule aku nei mākou iā ʻoe ma ka inoa o ka Haku Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui. Mahalo. Aloha. Aloha.